Rao tātou tapo I atu I le tua I le nei tai au.
Ia foa ia tu ele antua ia te oe le sau mai le langi. Ma le lelei o le whanua, masaito mauaina e tele. Ia wauna nuu ia te oe, ia ifo fo i tangata ia te oe. Ia whai oe mali i o uso, ia ifo fo i tama a loutina ia te oe. Le atua sili sili e se o le langi ma le lalo langi. Le atua Samoa, ta puai maifo tangata umai la wa fio, o e fatua tua matalitonu i ante oe. O mato wafe atu i la wa fio, o e si la fia le fa moe moe o le osi ngata ulanga o tangata. Mato te ofo ina atu i o luma. O i mātou o ni tangata le anto toa. O i mātou o se antu nuu le anto toa. Le ala lea o la mātou te talo whaantau anau i loa nganga. Se ia fio mai. Wha ato toa ina o mātou tangata. Ia si tia mamau a lunga le vi inga e ofo ina antu i lau fia. Nei se ia o i le whamavau. O la mātou te talo lea lantu lo suafa Yesu Keriso. Lo mātou li ima lo mātou whao. Amen. O le pese se lau se fulu le pese o le au tātou pe pese ai. Oh
Lusi Fifiria, Renee Foyasa, Simon Fasnoma, Paitawaso, Momaile Kenese, Tau Peluas Marfit, Amatatato Paitau for the Hawaii, by the Foyu Momoa, say Fanatamai, Ileluas Kumreba. Kenesem tau ko luas ko marfitu tato fai tau fala fai mai fai bomua se ia fa to mai luas ko maraiba fa fo mai o afio pa ia tato wali o toi ina isa ako ko puawa fo yon mata wale mfai ai no bai na ia bala awai ne ya esau no tali e tua Fayatu ya te ya lo watali ie on fai mai ai leo ia o a le nei le nei na ave ia penga o la utu mala au fana mai ya le bawe tuli seman le bawe ma Falong foi Rebecca le upo isa ako ya Esau na tali wat foi Esau le bawa tuli seman e au mai ma e au mai ai au mai ya te au seman mai le bawa o fai ai sina me ai e manongi ma o te ai ma o fa manu ya tu o e luma o le ali manu o te le yoti ya e alu il fanganga ma o mai ai ya te mai o te le se lua o te fai se mea e ai manongi ma lo to ma Pei o le mea mana o ai o ia. On fai mai ai leo ia koko ia Rebecca lon tina fauta. O le tangata tau fulfulua lo uso o Esau. A o se tangata la mole mole. Fai atu ai leo lon tina ia te ia lau tā mai ia te au lo fetu tau lava ina e whanu mai la upu mai e anu e au mai te to mai oti ia te au wa ave foi e Rebecca of lelei o lana tama e matua o Esau Saya te ia i fale wana fa ofu ai ya kopo lana tama o pito i titi wa ya tu watu le me ai manongi male a reto na Esau ni le lima o lana tama o ya kopo fai atu ai leo ia kopo i lon tama o Esau la ulu matua o fai ale mea na e fai mai ai ia te au ina nofo ia i lunga na nofo mai ai lau manu ina ia whamanuia mai ia te au fai mai ai leo isa ako ya Yakopo lo watali ie so mai ina iyo tango ya oe ko oe lava atali o Esau pele ai
o ia wa o tau fulu ona lima pe o lima e saulo na uso ona famanuia ai lea ia e ia ia te ia ona fai mai ai lea o ia au mai e ia te o te ai le manu alo watali na ia o famanuia ia te oe ona ia batu ai lea ia te ia na ia ai wana au mai fo ia te ia le waina ona ia inu ai lea ona ia so atu ai lea songi atu ia te ia wa ia lagona na namu ona ofu mafamanuia ia te ia fape mai fauta o le manongi o lo watali e pei o le manongi o le fanua ua famanuia e le alii ma le fuai upu e lua sinu le iva ia te oe ia ifu tangata ia te oe ia fai oe mari i o uso ia ifu foi tamalo tina ia te oe ia fetu ia te oe ia manuia se manuia ia te oe tu si mai le whenga ingo fau e vangalia aluka mta uku e sifuru male lima foi uku e lua sifuru male lima e whaangata mai le tolu sifuru male lua luka mta uku e sifuru male lima aurona foi uku e lua sifuru male lima e a matai le faitau sa ia whaangata mai le tolu sifuru male lua Fonga o le au faita wina. Sai le vaola na tali ul matua o sau o ia. Ua lata mai il fale. O na whaalonga ai leo o ia i la au pese o ta ma le siva. O wala watu o ia i le tasi au auna o fasiri atu. O le ale wingo nei mea. O fai mai o ia i a te ia o sau lo uso. O fasi ai fo i e lo tamare ta mai povi beti. Ina ua to e o mai o ia o ola. O na ita i leo o ia, e le mawhai o na ufare iai. O na aluatu ai leo o lona ta mai fafo, o wha o le ole ia te ia. A ua tali mai o ia i lona ta maa whauta. O tau sanga e tele, ua o au auna ai ia te oe. Wa le ai lava sau polo a inga, ua o solia. A e tele au mai lava se ta mai oti maa. Maa tau te ori ai maa uo. Pe tai o lo watali le na san fa umtia umea fa tasi ma fa fine tali tane o sau ia ona e facilere te mai povi beti mana o faiatu o ia ia te tae te no nofo pe ma oe o a umea uma foi o a uia wa te tau foi ona tato fia ma oli a wa o lo uso le nana oti a ua ola mai na lei loa foi au maua tau ina ia whamara la maatiri mai ilo na nganga nisi o na fionga pa ia o tatu fai tau wharang longo iai ia tu mau pe ia te ia luna lava vi inga ne ia o li whababau lava amen Leo tatu toi vivi antu le vi inga e lua se lau se fulmaleono. Lua tasiono le pese o leo tatu pese ai.
O tātou tārsanga, tāro whaafitai, whātoi senga, ma mamori atu nisi o tātou mana o lunga o lea tua. Tātou wifo o matataro. Lea tua pa iai, lea tua silisili ese. Lea tua le fuafuanga pa ia, o lea tua mamalu, o lea tua mamana. O lea tua lama o lea lofa, ma lea lofa muti muti vani. O lo mātou te mai au, lo mātou vi ia so uma o lo mātou ora. Whanene atu o mātou loto i le nei tai au. Se o mātou mori atu le nganga whaafitai i lau fio lo mātou te maa. Ina ua e tai le soifua ma lo mātou ora. Wau ni ai, le nei foi aso. Le aso pa ia, e whapenau no whale ai, lau whanau ma whalongolongo manino, i lau whetalai mai. Whaafitai tele lo mātou te maa. Wau noa ni whala me lage stupu. Manuia tangata uma. Mai lava i maunga te tele se ia o i se wau pito i titi o si o mātou wātumu. Whaafitai lau tau singa ma lau leo leo. Ewu i lava i malanga i maliu maleo ti nisi. A ua e tuna lava le toa tele. E iai whaiwa matiu te o whiau mga ruenga e whao ngai nai leola. E tau tua ma au nai. A ole vi inga le nao la o fio lo mātou te maa. Mātou te whaafitai tele le tua. Lau leo leonga ma lau puipuinga. Saunga le muai si o mātou ola. E ui lo mātou whatau pae te le tuna lava i mātou. A wā o lau o fio o le tua alofa. E whaatasi, ma tai tai, e te mua mua, e te muli muli, i a te mātou. Whaafitai lo mātou te maa. Tali tonu a e ui le whamai, wo o mai si o mātou watumu. A e to ai titi wā whaina. A lo maua pēa le soifua manuia o lau whanau uma. E ala i lau leo leonga. Ai le ngate lea o tonga fiti a walatu. Ia li ima te matai fo mai. Mawai le manuia. Whaafitai lo mātou te mai. E le ngata i si o mātou nei atunu. Ai whapena i atunu. Lata mai mātunu mamau. O lo e alo whapea, matai taina. Ma leo leo ina leo. Mai le tele o whaingatama whaafitau. Ai maise o le whaamai. Talo whaafitai le tua. Ona o au whamanuianga i tele mo i mātou. O lo mātou maua. Wa e whamanuia i le lau ele ele. Wa e whamanuia i le sami. O vaenga ia o lau fuafuanga o lo tua iai o mātou tangata. O lo maua i mea e whangaina. Maua i sa ilinga e whaataunuina ia mātou fuafuanga. Whaafitai tele lo mātou tua. I loa lofa atua toa ia te mātou. Whaafitai lo mātou te maa. I le poto, mareata mai, wa e fua ina mai, mo i mātou o te ngata. Whaongata tau ma mātou i loa ai, le mea au na mātou sabawari ai, ma whaia lo whina ngaro. Wala ma lo i inga lo mātou tua. Whaafitai tele lo mātou te maa. Tele tonu au mātou ta ofi, lo mātou vai pēa iaso. Ai te leo tu blafo ina. Whaafitai lo mātou tua. Na wafionga pa ia i la mātou whalo. A mātou whaitau, mātou wao ina. Tā pasai na i o mātou wa. E malamana mai la mātou sabali ma mātou mautino ai. Lo fina ngalo whasoa mai. Ina ia mātou maua pēa le file mu. Mātou o ese mai ai le leanga. Ai mātou muli muli ma whaonga ina, lou whetalai mai ai ala ia wafionga. Ina ia la ngona ina pēa ia sa uma. O lo whaatasi lava lau fio mai mātou. Whaafitai lo wanganga pa ia.
le fesoa soani sili lea e tai to'oloina i mātou e musu mai ina ia aua lava ni o mātou sese awa ua malosi le ti akolo mana au fa'aososo ai peitai lo mātou tama lea nganga lea lo mawai lo mātou mawhanawhana mātou te langona ina pēa iaso ona mātou to'a whi maria la ia awa o lo e whātasima siri le mātou whātai o Yesu Keriso lo walo pele to atasi na maliu whalava au le sātauro tongi o reina ia mātou wanga sala lona toto lea ua fufue seina ai o mātou palapalama ele le ai mawai lo mātou whamangalo ia whamanuina ia vi ia ma ia whanena ina pēr lau fio le ua pa ia le tua mamanu ia ti oe pēr le whamaluma le whanetanga mātou whātu ese le tua e mātou te ngata waira ma pōnā i lau sila aso uma e ai se isi ato ato awa foi e mātou te whalotoloto lua e mātou te whasau sili mātou te whamauaru e whia tau i masui a pō mai foi ua pō atu aita mai foi ua whapena o naita atu o winga ia iai o mātou baibainga lea tuai o mātou watu lea nganga mauralo whaamangalo mai i mātou whaamangalo Samoa a tō wai lea ise a to atoa marelei e ui ia i tofi matiu te maurunga ua iai nisi lea tua e loto iai lava male vai talo ai le nganga mauralo ia whamangalo mai i mātou. Leanga mātou te lei loa la o fio le tere o tei. O le ala fo e nai si ai manatu malangona. Ai mātou te leo whaalongo lava i lau musu. Talo ai maliu e Yesu Keriso. O le maliu lava lea na ea wina mai ai ina ia au mailo toto e fufuru e se ai o mātou ele lea. Whaamangalo mai i mātou e ala i lona maliu ma lona tue tu manu malo lea tu alo whai o mātou tutalo na mātou Sauniga nei e whapenao na e whamanuia ia Samoa atoa i ona tai ia maua pea le mawhanawhana o le whitu whai ina ia maua le manuia lau te le o te ngatalo mātou tutalo ia yanga le nei na yo mātou tina mata mātua mabaenga ese o lawe whanau a wina atu i whare mai ese a walawa sa ili ngā manuia le tua e leo le tangata a o lawa fio e te whamanuia mana tuai o mātou te māma tina i whare mai ia iai no alofa malawanga le nei ia rātu ia li mata maitai o mai le tonga fiti toi fo iai le malosi lo e tua lo mātou te talo lo mātou e sila fia le tāpenanga le whanau o lea o sauni mole nei mai aso e toi e ai a lato wa on ia iai au whamuianga ia te lato maua pea le loto tele ave ese le loto mimita ia te lato ia lato langona ina e ala o na abatu e au ina awa le rumah nai manuia lea ai nganu ai maise lo fina ngalo lo matu tua tai ma leo i leo lu fafu ma leo fafu vale lo matu talo ese fier fa mai pes pui mai i mato le tu ma o pero matu file mu le ngata ya te matu ni ai fa penale lo langi popo ngatia o iai na yo matou tangata mau o lātou manuia e ana i lo mawhutatu iai anga le nei le atu talo ai o whanonua whamawhanawhana o ai foi o mawhatia iai na ulawe ina le atu iai whamanuia i le lau ele le sami me o tua iai whiau mga luenga o le nei aso e o lawe le nei mai aso pa pena o na mawhuta lau fio
mau le mawhanawhana o au whaatasi e manuia ai a mātou fuakua. A mātou whalongo i lo whina ngalo i le nei taimi le atua e la unga la o fio o mātou whalongolongo manino maua so mātou o so tāua mātou ti malanga mātou le nei foi māsina o le nei tausanga. Pāwina na o auna o le a whapena o na ana mai ai lo whina ngalo mo le mātou. O mātou talo le tai pea e mātou mau le whilemu langona le pai mai o loa nganga i le nei na vaso o le aso e paia o le aso foi e ma. O te talo ia o fuina atoa ma te talo le leoa ia whaia ia ilo whina ngana mai awa lava o mātou kutu. A lātu le suafo Iesu Keriso o mātou li imari a ora la mātou te talo. Amen. Lao tātou toi vivi antu i le viinga i se lau ono sifulu le pese o lao tātou pese ai.
tangata ma le foa sini na e Sauniga. Leo o whai na whataitainga i o mātou tangata whataua. Le mea sini mātou te mawhaia e o fwoi na atu moa. Leo o mātou au ina rei tupe mau fwoi na atu. Pātasi mana mātou ola tautua ma au au na maulo whina. Mātou te maa. Se e whakuia ma whakamia mai na mātou fua. Ia o ngā mo oe manau ngāi. Lo suafa Yesu te miso, wala tuai na mātou tutai. Amen. O le launga i le, suafa mamalu o le tua le tama le alo ma le nganga sa. Amen. Ma o le matua o le launga, ma i le tusi sa whaitawina i le whengainga tuai. Ke nese ilo na mtau pe luas fun malfitu. A wau filifilia le whai upo i se furu. O te whaitawina. Ona e avatu ai lea i lo te maa. E ai o ia. Na ia whaamanuia mai o ia i anti oe. Manu e le ioti o ia. O le manatu au tu o le launga. E tusa ma le whasinonga le tusi whaitawaso a le EFKS. Ua whaoa i a kopo le tofio e sau. Ua whaoa i a kopo le tofio e sau. Ta e ta te no nofo pea ma oe. O au mea uma foi. O au ia. O le upu ane ta mālofa. O upu ane taitai le whailonga tangata. O pua le tangata o loo ali mai ai e lei seisi tu la fono e sili atu nai loo le alofa. Tala le wii wha mau oa. O le whanta oto Yesu. O lo wha matalaina mai ai lei tu ai ngā tua. Na ia malama le motu o tangata mai lato uma o lo o iai i utaia i lewa i tau. Mai lato o lo whaia tu la fono ese lima taitaina ai le atu nuu. O nuu maainga. Le tu la fono wha auro lea. Wa uma na fatu la fonoina o le ulu matua, o le tama ulu matua, na te maua mea uma. A mawai atu lona tama, o mea uma ia sai lona tama, na te maua. Wa uma na fatu la fonoina, mai o lo muli ai pea, le nu o le antua. A le winga leo le upu o le tamana whai le uru matua ina watau mai. O loo whai le fia ma le pātia le a inga watau fo i mai le tamala i titi. O na fuale o le loto le tama matua le wha mau wina o le oa. Malona tofi le tofi o le tamala i titi. Whamail tama, san,
Antua I fea le whantamala o lo usolaititi. O oe e te maua mea uma. A uma antua o mea uma I o lima o lo tofile. A whai wa se le tamare. E whai pupula le tu la fono ma lo tofia o le tu lo tama. Le alofa whantama e le tu la foa I lana whanau. Wa mana ia upu. Wa mana ia le whamanatu. E le alofa whantama o le atua. E le whaoa e le wii le tofi o le ulu matua. E ti ngae alu loto. Le ame te itai. Ia le whamtala mai ei mafu anga ese o lo uso le na ma peona whaitawina. Na waia oe lo tofi o le ulu matua. O le ese me tu ai lo uso la iti. Tu salava pe le anga le mena fai e fua. I lo manatu. A fea antua iei. O e au sulu matangi mai. O le ese me o na lima e tu ai a umatu ma ua maloutina. E te oli oe. Ma e ono fai mai upu. O no lona whatamala ua mate ai. E le whapenare le ngona whamutu. E vali uli le tala lea ia kopo ma e sau. E oi le manatu au tu le au mai. Il whapertania le au mai ai. Jacob steals Esau's birthright. Nga oi. O nolo tana e au mai. E au mai e le langona. E leanga le mea leana fai. E toi fo ia e le tana I le ui wha maumau oa ma le tali whantama. Waia ia kopo uma mea uma. Oi waia e sau uma mea uma o nolona tofi o le uru matua. A uma atu isa ako e le maua ia kopo se mea. E le maua le tamale ono le tu la fono tu maanga masani e le nuku. Pula mata o sinei tamala I titi. Ua matua le toe ina o isa ako. Ai toi sa uni le isi whaamanuianga mō lona atali I matua. A o lea wa iai whaamanuianga o lona tofi ulu matua. Tau e alue. Le vau e mai se manu. Fai mai sa me ai ona o whamanuia tu le iau. O le upu le sa o whaita wina le matua upu a Rebecca. Upu a Rebecca. Siau tama. Ia kopo. Na ufa alongo I lo utama. La ua whai lo uso mantua e alo so e mai se manu. Fai mai se mea ai. Na whamanuia tu lea. Langona le lei e le tina. Maua uma mea uma I le tofi ulu matua. A leo le atoi whamanuia whapitoa atu foi. Ai asia tamala I titi. Ya la ina vali uli al melen fire Rebecca ma. Malanta malaititi. E leanga. Ona whauinga ina o le tonga fiti leanga. Ai mātau le me Samoa. We're already
wa iai whaamanuianga o Esau. Na whanau mai lava malona tofi ulu matua, e ia te ia uma mea uma pea uma atu matua. Ile a tangi ai. O ile a tangi ai. I te tono le loto I whale o le ta māmal tina. E matua mati la tila le whaitama whaapito. O lau pes lea. Whamaile lo matua o lau pes lea. Whape whea laona le tupu mei te tono le loto I whale. Pe a whai e whili whape. Le alofa ai, ma le whātua nai. Le tiu te whamatua. Ao le vailua ina I tamaiti. Ao se whanaua ai le isi. Ao se tama ai le isi. Le manino upo le tusi mantua lofa I sa ako ia Esau. Ia le nene e ne fo I lala ngona o le tina. Ai whaafesi ana tama I titi lea. E amata mai maunga. Le maupopo. E amata mai ulu le tonu ma le ami o tonu I te tonu. O le ainga. Te tonu o nu. Te tonu o ekalesia. Te tonu o atu nuu. Ielo avea mataitai. Le whai ngofia le whai unga le tinana whai. E lana upu lana whai mai no whai atu iako. Pa whea pe a maua. Pe a maua le toi inalo na winga. O le a le whaamanuia mai o le a whetuku I anta. Wa wha mai le tautonga. Ma le tautinonga le tina I lana tama. Ia I lunga I anta. O se whetuku e watu I anta oi. Ia I lunga o lo ulu. O lana osi ngā tau langa lea. O lana osi ngā tau langa lea. Se maua, se momoi mea mosi ana tama I titi lea. Talo whai. Le whaingofi. E le whaingofi. Le tama o umuli vai. Tama o iako. Te lausi la fia le tala. Mei te tono le manawa o le tina na mua mai e sau I fafo. Ala e o iako po le muli vai. E fia matua. O I le ana whawhau mai a. Le langona lea ina ia maua le manuia. E fia nofo I le lao ai o manuia o lona tamā ma lona tofi. E peita ele ai. Sole. Sunga. Te whangamanu. Samoa. Whatamala e sau. E muli ai whai le melea. Au isi mata upu I luma. Le ana tu la fwa ia e saulo na tofi o no le mole o le manawa. Na whaatau mea uma. No le fia ai. Fo I mai ma le fia ai. Ia kopo mai se. E mau masina mea ai so ai. Ia whai lo ma le tio. Osi lo ma le whenga inga lea. O ai e leanga. O ai e le le. E le o le mea tā ua lea. Ai au ale whata ua lo tofi se te mau ainga.
Ia awara tu na fo ia lo tofi na au mai e le tua. Ono le vai ni mea le lalolangi e maua. Lea mea ma lea mea e maua mai. A ona ta fea le utu a tau whau. Le toi maua. E le toi maua. A whaila e alu ia kopo e tau mawhai a mai wha manu ianga ia. Sala na alu e au mai. Leanga o e lei loa e isa ako. O lewa umana foa e lo na tali i matua lo na tofi. Pei o le mea fua. Ina wa whanau mai maola. Ile manuia o lo na tofi whauru matua wa ia te ia mea uma mai ai loa. O na nofo file mu lea. We're too comfortable. O le ai sa pui puinga. O le on guard e pui lona tofi. Na ngalo ya e sau o lae lava e ta amilo mai le se ina lona tofi. Ai awana i ngalo Samoa e ta amilo mai le se ilo tofi. E ave ese mai a te oi. A whongala wha manu ianga le na ave i a kopo. Le ave i sa ako i a kopo. Ia fōa i mai e le antua le sau mai le langi. Male le lei. O whanua. Lou tofi le Samoa. Whawhitauli le tupu. E lei loa e lei si a inga le ta milo mai le si a inga. O na whai lei mulinu. E lei loa e le atunu le ta milo mai le si atunu. Na whaingo fie lea. Na awe o le tofi o no le mea e maua mai. Mea e maua mai. Ai alu e se le birthright. Wha Samoa. Le liu le situ. O too comfortable tele ia. E sau. Al tamalai titi lea. He was working his way up to the top. Ele mnofo. Ele moe. Ele malolo. Elona fia maua se mea sanga lue. Mea umasa ia ante ia. Ele nau ta inga ia maua le melea. E le mawhai ona e o le tumutumu. A le ngalue. E ia te oele anta mai ai pa ye. E ia te au le malosi ai le ngalue. O manai a le whalongolongo au te poto au te anta mai. Manai a le whalongolongo e sau. O ia a toa i ante ia wha manuyanga. Ma le leilo a le ngalue mai leisi. Le ngalue mai leisi. Fe aum tau tia le nei tae. E le lei ma leanga. O ai le lei o ai leanga. E le o le vaaipo o ai e sao a o ai se i le tana lea. E sao uma. E se uma foi. A le whao e le isi o le mea tō tino le isi e tele mafuanga. E le anga i le na te whao ina. E tele foi mafuanga e le anga i le na whao e se ina mai ai. A wai whata mana le sa iai. Wala i ona viesi.
Melena laina fai fatu muanga o le launga e le tala le tamale na fai le antali. Na antali mtua fanta onto Yesu. E matua ese ya kopo Rebecca, ma le tamale. Na vailua ina le ainga o Isaako. Na fai kengi fa mai tamaiti. Fai kengi wa tala e tamaiti. Fai vaenga. O le manao fai la lea le ulu matua. E ese le uso le la. Ese a. Ai fai mai le matua le lei. Le tama le lei le tina le lei. Ta e. Ati no nofu fata sima oe. Ate no nofo fata simoe. O lo uso la ititi le la. Ua fao e le lalo langi lo na tofi. O lo uso la ititi le la. Wanga oi e tangata lo na tofi. Ala le se o tiu te fata matua. Ala o tiu te fata matua. Le ala o tiu te fata maa. Lalo tiu te fatina. Samoa e mawhai ona e sau. E mawhai ona e Iakob. E leo sei tu le anga. E leo sei tu le lei. O le anto le a inga lea e maua umai tutono ta ngata taitoa tasi. Langona ia. E maua uma ia i tātou le langona o Isaako. E maua ia i tātou le langona o Rebecca. E maua ia i tātou langona o Esau ma langona o Iakopo. Alena whaasao mai e Yesu i lana whanta o tolea. E lei whailonga ina e le tamā leo matua ma le laititi. Samoa whainga malo. E sulu antu ale tangata wasise. O le naunau ta inga ale tangata e fia maua se me. O le tangi ale tangata e mauti noa e leo o i le manui alea. Whai mai le taitai o le a inga i le whanta o toa Yesu, le tamaa. Lo uso le sulu mai. Tai o le malo. O lo atu nuu le sulu antu i o lima. Nei whaoa e se isi o mātou tofi. Nei o mātou tangi le fia ai ma le fia inu. E nei te uwhaulu matua le fia fia. E nei te iwa whaare peka le whawhau mai tua. Nei te iwa whaai a kopo le whaitonga fiti. Nei o mātou wha e saulo mātou whanta mala o na whaoa lea e lea tua. Au momo ngā lofa ia o le finangalo lea tua i le nei asu. O neo tātou whata mala. Pui pui, leo lo tofi nei whaoa. Nei saula Rebecca ma le Iakopo. Awa mānea, le mālu o le taitai au. Ina ua nofo, i le lei o le lalolangi ma le tamau a inga o loo i a Samoa. Ni o tātou se ti ai. Whamanatu le tua e ala i le tana lea. Pui pui, tausi, leo. Whaonga. Lea ngai e leo umuli vai. O lea lava e tau mawhai. Te leo tala noa atu, whapeo ni atu no umai whafo mawhea. Leo te tala noa uia.
I tū maanga masani o lo tupu ai pe fe tono nu o ainga. Le atu nu. O nei finau uma i le sili. O ai e pito i lunga, o ai e pito i lalo, fai mai le tamai le antali i tusa o urua. Ai fai lau tu te whaunu matua, leo o tangi mai le whata malalale. Tangi mai le fia ai e te awe i se maa. O whaoa o maona tofi. E lua vaenga te tele. O le tangata e maua, ma maulo na tofi. Ma maua wha manu i angal tofi. Ma le atau e sau ma le wii wa ave ese o la tofi. Fua la i ai le whauinga ina e le tangata lava ia o le fausia ina o lona tangata. O lumo le antua soifu. Iei umau tātou tofi. O i tātou o le whanau a le atu. E le whapea atu e whapea mai le atua. E ona oi o lunu matua, oi o le ui o oi o lunu fia. Le angai tasi le ulu matua o mea umana o Yesu ke riso. Ai ono Yesu, na le to tasi ia. E mawhai foi o le whapea, i le anganga maulalo ma le whaaloalo. E ulu matua, ma o le ui foi le ale atua. Wana le to tasi ia, o le wingo le tala. E ia te ia uma mea ua. O Yesu ke riso, o le ulu matua, o le fofoanga, o le upu fofoa le atua. Na ave le fofoanga ma ulu matua, ono le upu feta laile a le atua. Ai peitai. Ai peitai. E le tau mawhainga o le tangata e whaoa le tofi lea. Le ana leina o mai. Le ana ia toi whaia le isi fofoanga fau e a vea foi o ia maulu matua. O no wa whao e le tangata le tofi wha le atua o Yesu ke riso. Lea whane tau mawhai le lalo langi ina ia pē ale tala inga lea. Ina ia awana i tupu maola o ai lava e talia. Le tamale i le santau. Le tamale au le ulu matua o lena toi tu manu malo mai. O ai lava i a te ia. E le wha oalo na tofi so se mea. Ia utei lorfe au ta ua le mo tantou le nei tai au. E le tala masani wha au tala ina wha pea. Ua wha oa e ia kopo le tofio e sa. Manuia lau whafonga whauina le upole li e le nganta le nei tu la. E aso se mea o lo tala ina ili fina ngalo le antua. Manuia lau whafonga Samoa le nei a fiafi. Ono Yesu. Amen. Ale au tātou pepese le pese lua se lau lima wha. Lua lima wha le pese o le au tātou pese ai.
Ole talu whamanui. Tu mo mai ai o mātou lunga malunga o lau whanau le larolangi antoa. Le manuia ma le file mu, le alofa sisi le ese ma le maafutanga le mawai, ma la awa fio le antua le tama le alo ma le angangasa, le ise ia o le whaavavau lau. Amen.